Hey guys, thank you for coming back to my channel. In this episode, I will bring you to the Pacific Ocean. I will fishing for GTs and other species here. As you see, I found a very beautiful atolls in the middle of the Pacific Ocean, in Indonesian part Pacific Ocean. Very beautiful fishing ground. Ikuti tali. Jadi memang benar kalau pagi hari itu salah satu waktu yang tepat untuk mancing, terutama untuk top water fishing atau popping. Kita relatif mudah mendapatkan sambaran. Very good size GT. Nah ini dia umpannya, batanta popper 100 gram. Jangan lupa order ya. Bye bye. Memang saat itu cuaca cukup bersahabat ya, jadi permukaan laut itu tidak choppy, jadi flat, jadi relatif mudah untuk fight dengan giant trevally. Tapi memang ada tantangan di daerah yang jarang membawa orang mancing dengan teknik popping, jadi pergerakan perahu memang kita harus benar-benar pandu dengan, harus rajin memandu gitu, komunikasi dengan motoris. Benar, oke. Biar direkam sih. Batanta 100 Blue Marble, setelah beberapa strike jadi begitu. 120 gram. Ini batanta juga, Anjani.
Dia omongin malah nongol lagi temennya satu lagi, barakuda. Tapi full hook ini, nyangkut di perut. Anjani tadi sekali pakai langsung hajar. Oke, iklan dulu guys. Jadi jangan lupa kalau berminat dengan produk popper Batanta bisa order di Tokopedia Batanta Sport Fishing dan juga bisa di website batantalures.com. Nah, fight yang ini kalau kita lihat kurang berlawanan ikan. Ini size kecil memang. Jadi memang kita tidak bisa milih kalau di spot yang masih potensial. Any size akan makan. Nah, benar kan? Red bass kecil. Padahal poppernya ini kalau kita lihat besar sekali. Itu 120 gram. Oke. 3. Ini mesin kah? Jangan sih. Jalan. Tadi? Mostly giant trevally di Pasifik ini yang menyambar berwarna terang atau putih. Ada banyak sumber mengatakan yang putih ini adalah trevally betina atau female. Baru yang gelap itu male atau jantan. Bisa jadi memang populasi giant trevally betina di Pasifik ini lebih banyak, dominan. Tapi persisnya bagaimana saya sendiri kurang bisa menyatakannya ya. Popping selama ini kita tahu dianggap sebagai salah satu teknik mancing yang memang perlu ketangguhan fisik, perlu stamina yang prima, dan itu memang benar. Jadi kalau teman-teman trip popping, pesan saya persiapkan fisik dengan baik dan juga jangan lupa stretching atau pemanasan sebelum popping. Saya sendiri pasti melakukan pemanasan. Jadi ketika kita mancing tidak ada kekhawatiran ya, karena apalagi tackle popping kita ini kan heavy duty, kelas berat gitu. Jangan sampai ada cedera gara-gara mancing.
tidak besar, bukan monster lah. Ya mentok 18-an kah, 19 kilogram. Tapi memang di mana-mana yang namanya giant truffle itu fighting ability-nya luar biasa. Ya itu salah satu kalau alasan pribadi saya kenapa sangat mengemari teknik popping. Seru gitu fighting sama GT itu. Dan saya yakin teman-teman popping juga menikmati hal yang sama ketika fight dengan giant truffle. Yang pasti saya selalu melakukan catch and release. Memang tidak totally 100%. Selalu ada lah 1-2 ekor di bawah untuk masyarakat. Tapi sebagian besar pasti saya rilis. Oke, kita break dulu dari popping. Jadi mungkin sedang musim kawin untuk penyu. Jadi banyak sekali penyu kawin saat itu. Salah satunya ini. Selamat ya. Salah satu umpan andalan saya, batanta 120 gram. Banyak sekali bekas sambaran di umpan lama. Siapa tahu di sini juga laku. Nah, kena lagi kan? Saya percepat ya shot ini biar cepat naik GT-nya. Kelamaan nanti teman-teman nunggunya ikan naik. Tarik. Untuk peralatan popping, peralatan saya ini termasuk Mantap. old school ya, karena Mantap, peralatan mantap. lama sekali. Stella juga Ya. Stella lama, mungkin 2007-an dulu. Yang pasti saya meyakini man behind the gun is principle. Kita juga harus waspada saat GT sudah dekat kapal ini, karena itulah tenaga terakhir akan dikeluarkan.
saya tadi mengungkapkan tentang gear saya adalah begini. Man behind the gun itu important. Jadi ya kitanya sebenarnya yang punya peranan signifikan juga saat mancing. Oke lah, memang kita harus menggunakan gear yang cocok ya. Tapi ini bukan brand. Saya tidak bicara brand di sini. Ya syukur-syukur kita bisa memiliki yang brand premium. Tapi kalau enggak, jangan kecil hati selama cek peralatannya sesuai dengan medan, dengan target kita ya, dan dipersiapkan dengan baik ya. Teman-teman, kita harus percaya diri. Very good size grouper kali ini. Adalah ini sekitar 20 kg. Bantu kah? Angkat. Pakai sarung tangan ada kah? Warnanya cantik sekali. Spesies yang cantik di fishing ground yang sangat potensial. Proses dokumentasi paling sulit yang pernah saya alami. Tadi di lubang kita lempar ke pinggir ada grouper lumayan besar. Ya untuk ini pertama grouper yang naik. Size-nya bagus banget. Kalau kata masyarakat di sini ada yang bahkan sebesar drum, lebih besar di daerah sini. Semoga nanti bisa strike ya. Kita rilis. Di situ Pak ya. Dadah. Jadi betul dia di lubang-lubang pinggir sekali. Di situ dia. Strike lagi, dan kali ini perlawanannya cukup tangguh, powerful. Apalagi ditambah dengan arus di sekitar perahu di lokasi yang saat ini. Jadi tenaga ikan jadi berlipat sekali. Jujur saya harus hati-hati nih. Bukan tidak kuat menariknya, tapi lebih pada karena perahu juga licin. Jangan sampai karena beban ataupun perlawanan ikan ini kita mungkin terpeleset, terjengkang, dan apalagi di posisi ini sampai terjatuh, bahaya sekali. Ya ini contoh yang tidak baik sebenarnya di depan sekali perahu, tapi untungnya tidak choppy, tidak bergelombang. Jadi saya beranilah di posisi seperti ini. Dan yang pasti kita harus menjaga tension line kita, tali kita, agar tidak ada chance sama sekali untuk ikan dapat melarikan diri. Di sini fisik sangat penting. Jadi kalau fisik kita tidak prima di sini, pinggang sudah rasa mau patah ini. Jadi memang popping itu harus dengan fisik yang prima. Oh lala, jadi ternyata berat sekali itu bukan karena ikannya monster, tapi ada 2 spesies. Jadi ini bisa jadi gerak 2 spesies ini arahnya beda, makanya jadi bebannya berlipat-lipat. Tapi it's okay, very cool. Jarang-jarang 1 popper 2 ikan. Mantap. Ayo batanta. 1 popper. 1 giant trevally, 1 red bass. Jarang-jarang nih 2 spesies ini akur berbagi makanan. Gelap kah? Mungkin karena batanta poppernya, jadi mereka oke lah berbagi. Strike lagi. Semoga ini monster fish, monster GT, seperti yang saya harapkan bertahun-tahun, 70 kg.
Sorry guys, putus. Thank you for watching. Please subscribe, like, or share. God bless.